thsaba Herod chichah Judea lih Bethlehem la Jisu surocho, tunyah müliba nyüchüro langnü asithsa müdherü khürü Jerusalem lang ro tsingdhingcho. Jihudarü michah yangthsanungba akhunga tsü khüde suro liro. Ihrünü abi pati nyüchüro lang chüro nguko, ko ihrü abi mübünung rore. Li amüsa yu lile. Nührü püm te nyanya tsü. Ihsanü hila lede chiri chon leba, ihsa sanyaba, ko aro dikehrüti dikehlarüti, ko Khrista la amüi yutsirüti yutsilarüti, aza azi khütoinü, chanyang Jisu Khrista suroba nyümong la, abi amüi lümchehnü, abi mübünung suronü liro, nührü atümung künyangsehnü kihchore, ko chiri amüla chore, yamüsure. La liba yutsirü ko yutsilarüti. Nü Tsingrangba amüi lümcheh khütoinü hiba kukhümla züro lümthing liro. Ihrü kang kukhi hikhu amüwanung thsasoh. Müiba Tsingrang-nü nyisere. Hiba bekhyah. Nü dikehbong sü khunü nü yurang libarü te yonung liro. Apu akang chije lola müsacheh dangkhidangnangre lede nü nü lümchoro tusang. Amen. Kishiki 273. Asang, anyang le, ali bu kong te he chi bu. Yutsirüti khütoi shibülung ko, nührü apüm te nyangnyü tsü sü jüre. Ako Christmas akünyang amüi salüm shibülungrü apüm te chomüchire. Hila jingrinchonü, Jisu suroba tsü thapche müi pümchinye. Hiba lithro la ihsa samya bonü nüba dikehrü dikehlarüti. Yanglih yangthsa thsaba pümchi lanü nüba müyurü aza azi, adesü yutsirüti khütoi shibülung ko, nührü apüm te jingring amüla cho yamüsure. Christmas thsati hi asithsa müdherünü tochehchoba thsati khüdu sü mah. Mahkhang la alimih la aningkong yangthsarü, mahkhang la lümlong lirünü throchehchoba, tochehchoba thsati khüdu sü mah. Tanye Abüdongba-nü abi lümcho, alimih la abi lümcho tikehsohnung, ako abi khunü alimih la müyurüti khümchosohnung nü thingkehla, Abüdongba Tsingrangba-nü chünye nyümong hi, mahkhang la chünyang hi, abi tsurü khüdu, akhunga khüdu alimih yang müthehchoe. Ako hiba thsati khehchonung nengdang, nyitsarü anyüh athu, mahkhang la amülarü azikyarü, amüdherü mümüdherü, yangthsarü mahkhang la mürirü, kushirü mülirü, tsuyongnung mülirü apümnü hiba thsati künyang mung rore. Ako chünye ihsa lithro, mahkhang ihsa yangdong la liba müyurüti sü, hütsüba nü thingkehla, mahkhang la hütsüba phakyula, ihsa mii Tsingrangba khyang anengse cho hiba thsati khehcho kong yale. Tüsholüm Tsingrangba khyang anengse bori cha müla jüre. Christmas thsati hi ihsa jingki atsa hiba, hütsü du tsü Christmas adiuba mah. Christmas thsati khehchoba adiuba tsü tsü mah. Ihsa tsuyongnung atsaba ronüm changta tsuba, hütsü du tsü Christmas thsati tsa mungko, mahkhang la künyang mungkoba tsü adiuba tsü tsü mah. Mahkhang ihsanü thapcheh khai ronüm ko, ya apüm la ihsa nohlüm kheba hi tsü kükehko, mahkhang la Tsingrangba rü künyangsohko, tsa mungkoba tsü mah. Tanye Christmas thsati ako yoba tsü ihsanü khode lümthingrünü ihsa yola peace, love, mahkhang la joy. Ihsa yola yangthsa linung, tunüo Tsingrangba rü tsurü chünyang alimih yang müthehba tsü, abi yangthsa hirosohcho, limih la atbachi, mahkhang la yanglilüm ngusohnung abi alimih yang müthehchoe. Hütsüeko khode ihsa yola yangthsa, mahkhang la love, amüi, mahkhang la hütsüroh-i tsü joy akünyang. Hütsü ngurünang ihsa Christmas künyang mungko, mahkhang la Christmas tsünü mung khyako ako yoba tsü amüwanung adiuba tsü hütsü thsanung. Christmas shomülang changkanung ihsa thapcheh, ade kang changka ako kangsi thapcheh la du, hütsü du nying lile. Tanye Christmas hi azarü azirü sala siking la la sü ade la Christmas mühle ko müyochehre. Tunüo khode kangsi la mütrarüngrünang, adesü thali 26 Christmas monung nengdang kang ayung tangchiwa, ihsa Tsingrangba-nü akang yoba chakang la, hiroh-i thali Christmas monung lile. Hütsüeko hiba Christmas hi Mungba amii mahkhang la atüzü adiuba tsü hütsü thsanung ayi ko ihsanü hütsüba khüdu chomüchire. Alaa tsü ihsa lithro yangdong liba müyurüti te khütang künyangba tsü turünüba tsuzarüti apüm khode roh-i tsü tsüti mahkhang la alang nyü khüdu mungro. Mütsu nyüsü tsucho roh-i, müyong nyüsü yongcho roh-i, tsase nyüsü mütsacho roh-i, müba mütsingse nyüsü khüde mücho roh-i, nohlüm apüm la trodanü, ihsa yangdong la, ihsa lithro la, mahkhang la alaa tsü. Khüdi nü wang nang jing ri. Ihnü ade Bible khinungba tsü Johan akhi 3 arüh 16 ta khire. Tunüo Tsingrangba-nü limih ya müichonü abinü apu amüi tsurü jücho, sürünü abi chah yuziro müsünung ta lede akang ngunung. 'Cause your name is power, your name is healing, your name is life. Break every stronghold, shine through the shadows, burn like fire. Mütozah ihsa Abüdongba Tsingrangba khyang nengse cho, lede jingring chonü liba Jisu suroba süti nyangnyü pümchinyü ihsa yangdong lithro lanü yanglih yangthsa thsabanü nüba rodarüti, dikehrü dikehlarüti, yutsirü mülung apta autinü nüba tsuzarüti nüba khüto roko, nührü apüm yang mütozah akünyang se sichere ti ida yocho tsinü. Bible la khütbe nyübi study thsadüngko. Atung lile, tanye chinyang, Jisu suroba atung teti, ako liba la, ihsanü akhudiba nyicho nyiba tsü, ihsa tsuzarünü de, azengtacho, asi azengtacho lanü yusi atsa Johan akhi 3 arüh 16 la. Tsingrangba-nü, ihsa limih khütang müichonü, atsurü khüdu licho mii müsusuba müsumüba, ihsa akang lichehnungba limih yang müthehcho, khala chah süba, ihsa münyi lichehchoba. Atung te yola hütsü lile. Jisu-nü chingla ihsa mülichehrü nüla. Jisu Khrista suroba, abi süba, ihsa mülichehrünü suroba lenü palu tsibi tsiza rachinung kwa jeba yoba. Khüde ihsa tu hi mündanye, abi suroba atung te tsü, suroba ihsa nengdang adesü, kha khüjicho akang mii süba, atsudhre khüdu licho müthehchoba, ihsa akang lichehba. Alimih müicho yola, ihsa müichonü, apu akang ihsa khyang jichoba, kiyoko, hütsü atung te hütsüla ihsanü, jekebo Tsingrangba yu khüdu. Jila suroba tsü, tsingkhang la mungba hi tsü, de mükiba nga hi monungba, alimih la sopo müthürba, Pope Julius nü. Azuba sopo ko khangla mii tsü mii, ih morba nyitsarü dong. Christmas iri mong nyi shola mo. Mütha kono. Yo, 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 yoroba 361. Edi bekhyah la thrachoba 500 ko tu. Hütsüba yola tu, hütsüba bekhyah la tu nü. Atungba nü hiba Christmas tsü. Nyümong hi tsü mükiba münga la moro raba. Ko hiba mükiba münga moro nyi adesü. Hütsüba yanglih nguchirü limih nguchi kikya kila alangba ba atung moro nyi adesü. Nyitsarüti tsü alungpi hütsüba mülinü. Atung te tsü hila Tsingrangba yola yoba tsü. Hili tsü Greekrü yulangnü. Rungnüm Greekrü limih la rungnüm rocho tsü. Hila atung te tsü yoba tsü. Abi sine ako tsiba. Mülung khüdunü la. Kang la 11 times Christmas moroba ya. Thüre khebi. Zaka chon maybe Christmas moroba ko. Hütsüri tsü amükono wa da. Ko hili nguchiti moro raba. Thüre khüdubi moroba. Ta atung te tsü European limih la tsü. Tsingrangba yusi tsü khümyisiraba tsü da. Jisu Khrista suroba hiri tsü te tsü. Alang atung la. Tila family tsü chonü. Hütsüba moroba bekhyah la. Ala tsü. Greekrü yulanü hiba tsü Christos Mass, hita tsishiba tsü Christos Mass. Hütsüba tsü ala tsünü tsinung Christos, Khrista, ihsa Christmas ba Christos Mass. Christos Mass. Hütsüba tsü Christmas Jisu suroba. Tos Mass ti Tsingrangbarü nengdang tuji müyucho throchen. Khrista tsü nü khüta khüta ihsa nengdang surocho ko hiba nyümong ihsa monungbai. Ako arühnü hiba tsü tsichehnü. Arühnü mongrochoba ihsanü ngunung. England limih la England rütinü arühnü akohnü hiba kutsicheh Christmas tsi arühnü mongroba tsü, arühnü he Christmas ako hütsü tsü arüh tsü Christos Mass hita tsingreba Christos Mass. Hütsü Greek la England rü Christos Mass. Khode Spain rütinü la Natal ihsanü khita Natal Christmas te arühnü Natal ako tsire. French rünü la Noel, Noel, Noel ba, Noel. French rünü Noel tsire ba. German rü nyitsarü la arüh jümrang tikirü tenü Noel tsire ba. Christmas te. Alang baba tsire ti khe kheba mü kheba. Ida ro ba arüh ki. Tanye hütsü mah. Alang baba pam Christmas tsü ti che che ti yo no ham tse lo tse che ta tu mu ro ko. Ta tsüba khangla te. Ihsanü ade mongroba ihsa shangla mongba tsü. Chinglaiba Christmas tsü. Mükipa münga. December la mongre. Hütsüeko hiba Christmas. Jisu suroba atung te ti. Yusi atsa lokba kha anyila in mükhin nana tsüla khide. Hütsüla khode tende. Khode ba ihsanü. Atung te akhi cha tu nyiba tsinung. Santinü tsamarü changyarü mah tu. Anü anyula chungcha tsü, ade ihsanü chungcha, akhangnü tsü, khütübinü sünyiba amütsa, mütam lanü, athingi lanü suroba, mütsünyiba, mütoyoba, mümülichiba, ade ihsanü suroba, mütsudanung kole, hütsüro chungchanü, hütsüro arüh sünyanü, amüla pünüte. Hütsü atung te ti number one, ninglang ribare, chüroba. Hai, nührü hila tongshi arüh pao. Hila chungcha yonung mütsüta mah, hila ihsa. Lonü mübünung, Tsingrangba yu chakadu, tsüsa che che che, Tsingrangba nü mah. Chanye Jisu ronang lile, Jisu. Ko achangka anüsi jümong, angkhitangnung. Amen.